Пурне те ҫурхи хӗвеллӗ салам пултӑр. Эфирта Яш чух, ҫамрӑк чух кӑларӑм. Мӗнле пурӑнатӑр? Вӑхӑта усӑпа ирттеретӗр-и? Аслӑ шкулсенче вӗренекенсен вара халӗ ҫывӑрма та вӑхӑт ҫук пуль. Вӗсен пурнӑҫӗнче чи пӗлтерӗшлӗ уяв, студентсен ҫуркунни вӑхӑчӗ. Пулас вӗрентекенсем фестивале мӗнлерех ирттернине хам та курса килтӗм. Кӑҫалхи студентсен ҫуркунни фестиваль варкӑшӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетне те ҫитрӗ. Чи пултаруллӑ ушкӑнсем хушшинче историпе филологи факультечӗ. Вӗсем яланах хӑйне евӗрлӗхӗпе, йышлӑ ташӑсемпе, кулӑшла номерсемпе пурне те савӑнтараҫҫӗ. Пӗлтӗр вӗсем ытти факультетсем хушшинче ҫӗнтерсе пултарнӑ. Раҫҫейри студентсен ҫуркуннине Тольяттине те кайса килнӗ. Кӑҫал вӗсем пире мӗнпе тӗлӗнтереҫҫӗ-ши, халех тӗпчесе пӗлӗпӗр. Что ж, это открытие студенческой весны 2015. Запускаем волну! Студент пулнӑ вӑхӑт пурин асӗнче те яланлӑхах юлать. Уйрӑмах ҫуркуннехи фестиваль нумай аса илӳ хӑварать. Уявран ытла ӑна хатӗрленӗ тапхӑр кӑсӑклӑ. Жюри членӗсемпе куракансене тӗлӗнтерме ҫӑмӑл мар. Ҫултан ҫул ҫӗнӗлӗхсем кӗртме тивет. Ҫитменнине йӑлтах вӑрттӑнлӑхра тытмалла. Ытти факультетсенче вӗренекенсем ан чухлаччӑр, пуриншӗн те кӗтменлӗх пултӑр. Пирӗн хатӗрленӳ вӑхӑчӗсем питӗ интереслӗ иртеҫҫӗ. Университетра та, общежитинче те кунӗн-ҫӗрӗн хатӗрленетпӗр, декорацисем, ташӑсем, юрӑсем веҫ хатӗрлетпӗр. Ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе ҫывӑрмастпӑр, апат-ҫимӗҫ ӗлкӗрейменни те пулкалать. Ҫак ташӑсене, костюмсене пурте пӗрле шутлатпӑр ӗнтӗ, анчах та пирӗн пӗр ертӳҫӗ, ташӑ енӗпе те пӗр ертӳҫӗ пур, костюмсем енӗпе те пӗр ертӳҫӗ. Студентсен ҫуркуннинче тӑваттӑмӗш хутчен хутшӑнатӑп. Мӗншӗн тесен кунта мана ташлама питӗ килӗшет, юрлама, репетици. Тӑватӑ ҫул хушшинче мӗн-мӗн туса курнӑ эсир? Эп ҫарамасӑн бочкӑран сикнӗ, хӗрсен мунчара, бармен пулса, каскадер пулса, тем те, тем те тунӑ. Ташларӑм, юрламан анчах, ага. Тӗрлӗ ҫӗршывсем тӑрӑх ҫул ҫӳреве историксемпе филологсем виҫӗ ҫул каяллах тухнӑ. Тӗп сӑнарсем Гензельпа Гретель ку хутӗнче Египета ҫул тытаҫҫӗ. Тӗп тӗллев – тухатмӑш карчӑка тупса ӑна ҫӗнтересси. Ҫул ҫинче тӗрлӗ пӑтӑрмахсемпе тӗл пулаҫҫӗ, историллӗ сӑнарсемпе те хутшӑнма май пулчӗ вӗсен. Эпир студентсен уявӗнче иккӗмӗш хут хутшӑнатпӑр. Питӗ кӑмӑллӑ иртет, питӗ интереслӗ. Тӗрлӗрен ташӑсенче ташлатпӑр. Пире паян уйрӑмах залра халӑх пурри те питӗ кӑмӑллантарать. Пире пӑхма килнӗшӗн савӑнтараҫҫӗ ҫынсем. Номерсем те питӗ интереслӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн тата нумайрах ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ ӗнтӗ, нумайрах эмоцисем тата вӑйлӑрах. Ҫулран ҫул питӗ вӑйлатса пыма тӑрӑшатпӑр пӗрремӗш вырӑн патнелле. Пӗлтӗрхине пӗлтӗрхине кӑтартасшӑн те пӗлтӗрхи пӗрремӗш вырӑна кӑҫал та кӑтартасшӑн. Пӗрремӗшӗнчен эпир пулас учительсем, педагогсем. Пирӗн хамӑра сцена ҫинче тытма, пирӗн калаҫма пӗлмелле. Кунта эпир питӗ нумай ҫынпа паллашатпӑр, вӑл та питӗ кирлӗ пурнӑҫра. Ачасемпе ӗҫлеме те ҫак япала кирлӗ пуль тесе шутлатпӑр эпир. Ачасене те малалла вӗрентсе пымашкӑн, хамӑра кӑтартмашкӑн ача чухне эпир те ӗнтӗ ҫамрӑк чухне пулнӑ чухне ҫакӑн пек хутшӑннӑ, вӗсем те ҫавӑн пек хутшӑнччӑр тесе пирӗн вӗсене кӑтартса пымалла. Концерт программине студентсем шӳтлӗ номерсемпе пуянлатнӑ. Хаваслӑ туйӑмпа пурте алӑ ҫупса ларса кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Жюри членӗсене те концерт килӗшнӗ. Хӑйсен умне лартнӑ тӗллеве пулас историксемпе филологсем ҫирӗппӗнех пурнӑҫларӗҫ. Хула тӑрӑх ҫӳренӗ май чылайӑшӗ вырӑсла калаҫнине эсир асӑрханӑ пуль. Шупашкарта 60 процента яхӑн чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Чылайӑшӗ тӑван чӗлхене пӗлет, анчах сахал калаҫать. Республикӑра чӑвашла калаҫса чӗлхене аталантарма майсем пур. Тӑван чӗлхерен хакли нимӗн те ҫук тесе ахальтен каламан. Йӑхран йӑха куҫса пыракан йӑла-йӗркене, чӗлхе культурине пирӗн малалла тӑсмалла. Ирӗклӗх пӗрлешӗвӗ тунӑ кунта чӑвашла та калаҫатпӑр. Ҫырса пӗлтернине чылайӑшӗ курнӑ та ӗнтӗ. Ӑна чӑвашла пӗлекенсене валли ятарласах халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсенче ҫыпӑҫтараҫҫӗ. Ман пурнӑҫра чӑваш чӗлхи питӗ пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнса тӑрать. Чи пӗрремӗш тесе калаймасть, чи варринче тесе калаймасть, чи аялла тесе калаймасть. Пур ҫӗртре те тӑршшӗпе. Вот. Ну, хамӑн юлташсемпе кам чӑвашла вӗренет, кам чӑвашла пӗлет, эп паллах чӑвашла калаҫатӑп. Килте эпир чӑвашла калаҫатпӑр. Эп хам Канаш районӗнчен, Шупашкартан мар. Ну, пирӗн унта чӑвашла ытларах калаҫаҫҫӗ. Юлташсемпе кунта тӗслӗхрен ҫынсемпе паллашсассӑн хӑшӗсем чӑвашла пӗлмеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑт юлашки нумай пулмасть тен пӗр эрне каялла пӗр ҫын каларӗ пуль эп санпа чӑвашла тепӗртакран калаҫма пуҫлап тет. Вот, ну тӗрлӗрен пурте. Анчах ҫавӑн пек чӑваш чӗлхи ҫине начар пӑхнине эп тахҫанах курман. Пурте питӗ кӑмӑлпа йышӑнаҫҫӗ, пурте питӗ пурне те пӗтӗмпех килӗшет пек туйӑнать мана. Ют чӗлхесен хулари шкулӗнче чи пысӑк ушкӑнсенче чӑваш чӗлхине вӗренеҫҫӗ. Кунта аслисене те, ачасене валли те клубсем пур. Археолог-чӗлхеҫӗ, инженер, экономист мӗнле професси тата наци ҫынни ҫук пулӗ. Чӑваш чӗлхи вӗсене ӗҫре тата ахаль пурнӑҫра кирлӗ теҫҫӗ. Ют чӗлхе вӗсемшӗн интереслӗ пулнипе е чӗлхене тӗпчес тӗллевпе вӗренме ҫӳреҫҫӗ. Ҫулталӑк хушшинче чӗлхе никӗсне вӗренсе ҫулла пурин те хӑйсен пӗлӗвне Хавал уйлӑх ҫуллахи лагерьте тӗрӗслеме май пур. Кӑҫал ҫулла вӑл улттӑмӗш хут Етӗрне районӗнче иртӗ. Ҫулран ҫул пӗтӗм Раҫҫейрен кӑна мар, ытти ҫӗршывсенчен те унта пурӗ 100 ҫынна яхӑн хутшӑнать. Кӑҫал Германирен хутшӑнать пӗр арҫын тепӗр ӗнтӗ. Тата ытти Украинӑран, ну, ытти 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 ҫӗршывсенчен килме те пултараҫҫӗ. Унта эпир пӗр эрне хушшинче чӑваш чӗлхине вӗренетпӗр. Май ҫитнӗ таран чӑвашла калаҫма тӑрӑшатпӑр. Ытларах пӗлменнисем, паллах, хутшӑнаҫҫӗ. Анчах ҫав вӑхӑтра ӗнтӗ пӗлекеннисем те сахал мар. Халь юлашки вӑхӑтра мӗншӗн тесен ҫав вӑхӑтра эпир тӗрлӗ семинарсем, лекцисем, тренингсем ирттеретпӗр. Чӑваш чӗлхине мӗнле аталантарма пулать, культурине мӗнле аталантарма пулать, истори пирки калаҫатпӑр ӗнтӗ, ҫӗнӗ проектсем ҫурататпӑр, тӑватпӑр ҫав, ҫав пӗр эрне хушшинче. Тата питӗ пӗлтерӗшлӗ япала, пӗри пӗр пӗринпе паллашатпӑр. Мӗншӗн тесен Мускавран килнӗ ҫын, вӗсем пӗлмеҫҫӗ, эпир мӗн тӑватпӑр кунта, вӗсем о, а кун пек тума пулать иккен, кӑна тума пулать, а, чӑваш чӗлхин ҫавӑн пек вӗренме пулать. И ман шутпа ҫав хавхалантару, чӑвашлӑхпа хавхалантару проект, пысӑк, пӗр пысӑк проект. Ҫынсем чӑвашлӑхпа интереслекеннисем, ытларах ҫамрӑксем, нумай ҫамрӑксем пирӗн хушшинче унта, килме чӑнах та сӗнетпӗр. Тата тепӗр пӗлтерӗшлӗ проектсенчен пӗри ик чӗлхелӗх сайтне хута яни. Вӑл ашшӗ-амӑшне ачисемпе чӑвашла калаҫма хистет. Сайта тӑватӑ чӗлхепе вулама май пур: чӑвашла, вырӑсла, тутарла тата ирҫе чӗлхипе. Тӗп ыйтусем икӗ чӗлхелӗхпе, кил-йыш, чӗлхе аталанӑвӗпе, йывӑрлӑх тата вӗрентӳ ыйтӑвӗсемпе ҫыхӑннӑ. Сайта ӗҫлеттерсе ашшӗ-амӑшӗпе вӗрентекенсен ассоциацине йӗркелессипе те вӑй хумалла. Кӑҫал Чӑваш Енре литература ҫулталӑкӗпе пӗрле Константин Иванов поэт ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине те паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавна май республикӑра кунсеренех Нарспи авторне халалланӑ тӗрлӗ уяв иртет. Шупашкарти Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче вилӗмсӗр поэмӑна чӑваш, вырӑс, турккӑ, венгр, акӑлчан чӗлхисемпе вуларӗҫ. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш филологи уйрӑмӗнче вӗренекен хӗрсемпе яшсене литература музейӗн стенисем те пулӑшрӗҫ тейӗн. Ӑна ҫак поэта халалласа ят панӑ-ҫке. Студентсем уява тӗплӗ хатӗрленнӗ. Нарспи поэмӑн сыпӑкӗсем тӗрлӗ чӗлхепе янӑрарӗҫ. На тухье коралл горит, скакуна пая, красавец, речь заводит, говорит. Ҫаплах вара Нарспиҫӗм, ҫук-ши манӑн ӑраскал? Ҫаплах сана ют ҫӗре илсе кайӗ-ши усал? Ах, телейӗм ҫук-тӑр ҫав, аҫу-аннӳ пит пуян, хӑйсен пуянлӑхӗпе пӑрӑнаҫҫӗ ҫук ҫынран. Güneş bakar sikakık, Чӑваш кӳю силпи те кар эрер чабукакык, Кара тепелер дачлар кары эридиджинден, Эшерир güçlü atlar güneş ысыдыджинден. Вигин. Плач шӑкӑрӑк родйигнок. Силпи фолью видекен оху хиртелен оллюват. Тӗпчевҫӗсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, Нарспие ҫитмӗле яхӑн чӗлхене куҫарнӑ. Ҫапах темле чӗлхепе те вӑл ҫепӗҫҫӗн янӑрать. Программӑра хӑйне евӗрлӗ поэзиллӗ спектакль те пулчӗ. Студентсем Константин Иванов поэмине тӗпе хурса хӑй вӑхӑтӗнче пьесӑланӑ сыпӑксене вылярӗҫ. Нарспи. Ирина Сарбаева халӗ пиллӗкмӗш курсра вӗренет. Ҫак пилӗк ҫул хушшинче вӑл тӑтӑшах Нарспи сӑнарне калӑплать. Владислав Московцев вара хӑй Сетнер пулса ҫуралнӑ тейӗн. Пӗрне-пӗр ӗмӗрне пӑрахмӑпӑр тенӗччӗ. Сансӑр пуҫне никама каяс ҫук эп теттӗмччӗ. Санпа пӗрле шутлани нимӗне те тӑмарӗ. Мӗнле хытӑ савсан та пӗрлешесси пулмарӗ! Нарспи поэма чӑваш литературинче пысӑк вырӑн йышӑннин сӑлтавӗ мӗнре-ши? Ҫак ыйтӑва Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче 20 ҫула яхӑн вӑй хуракан преподавательтен Иван Ивановран ыйтрӑм. Иванов ҫулталӑкӗнче пултаратпӑр калама. Ну, вӑл вӗт-ха писательсен ҫулталӑкӗ, артистсен ҫулталӑкӗ теме пултараҫҫӗ. Ҫук, пур чӑвашӑн та вӑл. Пур чӑвашӑн та вӑл хӑйне евӗрлӗ ҫулталӑк пулмалла. Иван Иванов каланӑ тӑрӑх, Нарспи тӗп шухӑшӗнче пысӑк философи пытарӑннӑ. Ҫамрӑк кӑна Константин Иванов хӑй вилессине те сиснӗ. Ҫакӑ вӑл пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче йӗркесенче вуланать. Поэт пуш вӗҫӗнче вилсе ҫӗре кӗнӗ-ҫке. Юлашки йӗркесем поэмӑна вӗҫлет вӑл. Халь те пулса Силпире асӑнаҫҫӗ Нарспие. Вӑл мӗне пӗлтерет? Ун чухнех вӑл пӗлнӗ ун Нарспине, ун пултарулӑхнех тӑван халӑх ӗмӗре илсе юласса, классика пуласса. Вӑл ӑҫтан туйнӑ вӑл япалана? Иванов ҫырнӑ сӑвӑсем Нарспи кӑна та мар, ыттисем те пирӗншӗн вилӗмсӗр. Вӑл пиртен ир уйрӑлса кайни питӗ пӑшӑрхантарать, хумхантарать. Тен, нумайрах пурӑннӑ пулсан тата та интереслӗ те кӑсӑклӑ нумай поэмӑсем, сӑвӑсем ҫырнӑ пулӗччӗ, пире валли нумай ҫӗнӗлӗх хӑварнӑ пулӗччӗ. Анчах та эпир хамӑр факультетра вӗренсе пирӗн хушӑра та Ивановсем ҫураласса шанатпӑр, кӗтетпӗр. Мероприятие Шупашкарти улттӑмӗш шкул вӗренекенӗсем, доцентсемпе преподавательсем пухӑнчӗҫ. Постановкӑна республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче ҫулталӑкӗпех кӑтартӗҫ. Мӗн тери пуян-ҫке пирӗн чӑваш ҫӗрӗ илемлӗ хӗр-упраҫсемпе. Тӑтӑшах вӗсем валли илемлӗхпе пултарулӑх конкурсӗсем иртеҫҫӗ. Акӑ Раҫҫей Президенчӗн патшалӑх службипе халӑх хуҫалӑхӑн Раҫҫей академийӗн Чӑваш Енри филиалӗнче вунвиҫҫӗмӗш хут Академи пики конкурс иртрӗ. Мӗнпе интереслӗ-ши вӑл? Халех хуравне пӗлӗпӗр. Пӑлхану, васкавлӑ репетици, илемлӗ ҫи-пуҫ. Сцена ҫине тухиччен шутлӑ минутсем. Пурте хумханаҫҫӗ. Кӑҫалхи Академи пики конкурса хӗрарӑм, анне сӑнарӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Ҫӗнӗлӗхсенчен пӗри – куракансене зала кӗрес умӗн пултарулӑх кӗтесӗсемпе паллаштарасси. Унта конкурса хутшӑнакансен сӑнӳкерчӗкӗсем, академи пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ хаваслӑ самантсене сӑнарланӑ. Тӑватӑ хӗр пӗрремӗш вырӑна илессишӗн тупӑшать. Тӗп парне те питӗ илӗртӳллӗ. Ют ҫӗршыва канма каймалли путевка. Ӑҫта каймаллине ҫӗнтерӳҫӗ хӑй палӑртать. Кашни хӗрӗн хӑйне пуринчен сӑпайлӑрах, хитререх, пултаруллӑрах кӑтартас килет. Ӑмӑрту йӗркелӳҫисем вӗсем валли тӑватӑ конкурс хатӗрленӗ. Чи малтан визиткӑра хӑйсем ҫинчен каласа памалла. Хӑшӗ юрӑ шӑрантарчӗ, хӑшӗ ташша яра пачӗ. Душа моя пари, душа моя пари, когда пою. Что ж ты, Маша, моя дорогоша, мимо ходишь и ни слова мне не говоришь. Все, что мы делаем сегодня, отразится на нас завтра. Будущее за нами. Хӗрсем пулас аннесем, ҫавӑнпа та конкурсӑн тепӗр тапхӑрӗ «Ачасем – пурнӑҫ чечекӗсем» тата «Эпӗ – пулас анне» ятлӑ. Унта видеороликсем хатӗрлемелле пулнӑ. Юлашкинчен хӗрсем патшалӑхӑн пӗрремӗш ледине палӑртма килте ӗҫ пурнӑҫланӑ. Пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх академи пики ята 2015 ҫулта пиллӗкмӗш курс студентки Виктория Иванова ҫӗнсе илчӗ. Вице-мисс ята Анастасия Титова тивӗҫрӗ. Илемлӗх конкурсӗпе пурте кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Ака уйӑхӗнче тӗрлӗ халӑхсем хушшинче Пӗтӗм тӗнчери ташӑ кунне уявлаҫҫӗ. Пирӗн халӑх пуянлӑхӗ чӑваш ташши. Ҫамрӑксем ӑна ташласа пӗлеҫҫӗ-ши? Пирӗн мастер-класс сирӗншӗн пулӑшу пултӑр. Чӑваш ҫӗрӗ 100 000 юрӑ-кӗвӗпе, тӗрӗсемпе, ташӑсемпе палӑрса тӑрать. Паян эпир Сувар халӑх ташӑ ансамблӗн ташлаканӗпе Марина Кондукторовӑпа чӑваш ташши ҫинчен каласа та, кӑтартса та парӑпӑр. Салам, Марина. Каласа пар-ха пире, мӗнле эсӗ ташӑ тӗнчине лекнӗ? Ташӑ тӗнчи вӑл чӑнах та питӗ илемлӗ, питӗ аслӑ искусство тесе калама пулать. Пӗчӗкренпех атте-аннепе юрлаттӑмӑрччӗ, ташлаттӑмӑрччӗ. Анне мана пӗчӗк чухне концертсене пӗрле илсе ҫӳретчӗ. Чӑваш такмакӗсене питӗ юратса юрлатӑпчӗ. Паллах ӗнтӗ, чӑваш ташшисене вара чуна парса ташлатӑпчӗ. Вара ӗнтӗ пӗчӗкренпех ташланӑ май шкулта та ташлама вӗрентӗм, ташӑ кружокне ҫӳрерӗм. Каярахпа вара хулана вӗренме кӗнӗ май, Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗреннӗ май унта та ташӑсем ташлатӑпчӗ. Пӗрремӗш курсра вӗреннӗ чухне Чӑваш патшалӑх университетӗнче вара эпӗ халӑх ташӑ ансамбльне Сувара ташлама килес терӗм. Сувар халӑх ташӑ ансамблӗнче эпӗ 5 ҫул халь ташлатӑп. Питӗ савӑнатӑп кунта ташланишӗн. Пӗрремӗш ҫул ҫӳренӗ чухне йывӑртарах пулнӑ ӗнтӗ. Халь ӗнтӗ эпӗ аталанса пыратӑп. Ҫӗнӗ ташӑсене вӗренсе пыратпӑр. Пӗрремӗш курсра ташланӑ май вара эпӗ Чӑваш патшалӑх университетне вӗреннӗ чухнех тата культура училищине вӗренме кӗтӗм. Ҫав ташӑ искусствине тата анлӑрах, тата нумайтарах пӗлес терӗм. Вара эпӗ унта та вӗрентӗм, чуна парса вӗрентӗм, ӑс пухрӑм. Питӗ савӑнатӑп кунта вӗреннишӗн. Халь ӗнтӗ эпӗ чӑваш халӑх ташшисене ташлатӑп, питӗ юрататӑп. Мӗн тесессӗн чӑваш ташшисем питӗ пуян курӑнаҫҫӗ. Вӗсен вӑрттӑнлӑхӗ, илемлӗхӗ, хӑйне евӗрлӗ тата питӗ илемлӗ ташӑ тесе калас килет ман. Чӑваш уявӗсенче, юбилейсенче, туйсенче тата ытти тӗрлӗ мероприятисенче час-часах чӑваш юррисене, чӑваш кӗввисене яраҫҫӗ. Анчах та, ман шутпа, ҫынсем ытлах чӑваш ташшине лайӑх ташлама пӗлмеҫҫӗ тесе шутлатӑп. Вара ӗнтӗ ман вӗсене тӗп хусканӑвӗсене, чӑваш ташшин уйрӑмлӑхӗсене, вӑрттӑнлӑхӗсене кӑтартса парас килет. Ташланӑ чухне кӗлеткене хитрен тытмалла, мӑнаҫлӑн. Тӑратпӑр пуль, Кӗлетке кӗт тайӑнтармалла, ҫурма тӳрӗн тытмалла. Аллисем вара пирӗн чӑваш хӗрӗсен яланах ҫӑмӑллӑн, сӑпайлӑн, вӑт ҫапла ҫепӗҫҫӗн ҫӗклентермелле. Ҫӗклентеретпӗр те антаратпӑр. Чи кирли вара ҫак чӑваш ташӑра чӑваш характерӗ пулмалла, чӑваш кӑмӑлӗ пулмалла. Ӑна ташлама пӗлни вара ҫав япаларан та килет питӗ. Аллисене пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ аяла антаратпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пилӗк, ултӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Айккинелле халь урисемпе пӗрле хитрен, ҫӑмӑллӑн шӑватпӑр. И пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пилӗк, ултӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Халь тепринелле. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пилӗк, ултӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Аллисене ҫӗклентернӗ чухне пуҫне хитрен, сӑпайлӑн пӑхмалла. Кайран вара йӗри-тавра аллипе хитрен ҫаврӑнатпӑр. Пӗрле пуҫларӑмӑр. И пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пилӗк, ултӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Йӗри-тавра тӑваттӑ, пилӗк, ултӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пилӗк, ултӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пилӗк, ултӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Тата ҫапла та тума пулать. Аллисене ҫӳле тума пулать. Йӗри-тавра пӗрле и пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пилӗк, ултӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Тепринелле тата пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пилӗк, ултӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Алӑсене пилӗк ҫине тытма пулать. И пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пилӗк, ултӑ, ҫиччӗ, саккӑр. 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 Маттур, питӗ лайӑх пулать. Халӑх ташшисемсӗр пуҫне ытти стильсемпе те эсӗ кӑсӑкланатӑн пуль? Ытти стильсемпе те эпӗ питӗ интересленетӗп, кӑсӑкланатӑп. Мана питӗ килӗшет ытти стильсене пӗлме, хама валли мӗн те пулин ҫӗннине уҫма. Тӗслӗхрен, мана килӗшет классика жанрӗпе, классика енӗпе. Тӗслӗхрен, хальхи направлени контемп тата джаз-модерн. Вӗсем мана питӗ килӗшеҫҫӗ, вӗсем хӑйне майлӑ, питӗ хитре искусство тесе калама пулать. Но ҫапах ӗнтӗ мана халӑх ташшисем ытларах ӗнтӗ чӑваш ташшисем питӗ килӗшеҫҫӗ, хавхалантараҫҫӗ вӗсем мана. Ҫаплах ӗнтӗ Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ташшисем мана килӗшеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, тутар халӑх ташши питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесессӗн вӗсен тутар кӗвви мана питӗ килӗшет. Вӗсем питӗ хитре ҫаврӑнаҫҫӗ, урисемпе питӗ вӑйлӑ хитре ташлаҫҫӗ, чупаҫҫӗ. Тата, паллах ӗнтӗ, вырӑс халӑх ташшисем. Унта мӗнле хитре хӑвна тытни, хӑвна хӑвӑн характера кӑтартни, туйӑма. Питӗ мана ҫав япала хавхалантарать, уна та тӑрӑшма юрататӑп. Эпӗ малалла та ташласшӑн, чӑваш халӑх ташшисене тата нумайтарах ташлама вӗренесшӗн, ытти тӗрлӗ халӑх ташшисене те, паллах, ташласшӑн, аталанасшӑн ҫав ташӑ искусствинипе. Паллах ӗнтӗ, тата ытти тӗрлӗ хальхи направленисене тата хама валли уҫасшӑн. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Ҫитменнине ҫитерӗр, ытлашшине каҫарӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр!